Samuelu, te paitua ma le loto whawhitai. Mai iluma ma le loto whaatuatua. O lo tātou watua e te le lava ia. E siri ese o ia. E matautia lava o ia. A wā olo na mana. Wa ia au mai ai i tātou le āmatanga o le ne yola. Se ia o atu le whaawina o le ola e whaavavau. O le mea lea. Si wafonga o le tai au whaue le whanau o le tua. O maia. Tātou tāpua i atu i le tua. Ana o le whaatuatua. O te leiloa le anga le lei o le li i le nuu o tangata ola. Poua o wha vai lava. I nā whaalangolanga tuia i le li i. I nā loto tele ia. E wha malosia fo ia lo loto. Ia whaalangolango atu i le li i. Te talo le nganga pa ia. Le tua ma manae lo mātou tamapa ia le ule mana ma le malosi malava. Nei whaia me umalava le tua lo mātou tamama i le amatanga. I o mai lava i le nei aso mātai au. O la walofa i le tangata le li ie. Wa e whaia ai o le tongi ola mo i mātou. A o le nei tula. E wala au i la awa fio mo le nganga pa i o la awa fio. A fio mai. Lima tai tolo ina i mātou i le nei lava Sauniga. Le Sauniga e o le atu le suafa o Yesu Keriso. O lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amene. Tātou vivi atu i le tua i le pese ua Saunia.
Whafunga mai are whaitau wina wha tuatuanga wha apostolo. Ngangana wha Samoa, mai ngangana wha Peritania. Ua o wha tuatua I le tua le tama, o le eona le malosi malava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o wha tuatua fo I a Yesu Kiriso o lo na alo e toa tasi o lo tātou walii. O le na wha nau e le anganga Paia, na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato. Sa whasa taurina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo I seoli. O le asa tonu na toe tū mai ai na ye uoti. Na awhioa e le langi. O lo wanofo o ia I le tū tāmatau o le atua le tamā. O le eona le malosi malava. O le atoe fio mai o ia e whaamasino I e ola atoa mai e woti. Ua o whatuatua I le anganga Paia. O whatuatua I le e kāle sia Paia e au fiainu uma. I le mare mawhitanga le au Paia. Mare whaamangaloina o angsala. Mare toi o le mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whaavavau. Amen. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteousness. We declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in the realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tātou te talo, o oe le tupu moni, e Faamaoni lo loto, e fua mai fo I au upu, e te fola mai ana nafi, o nei matai au o lo walofa. Wa tufi luloo ma whaotanga le tamau ainga, wa e sa mai a te I mātou. Le ua le nā na tō mai le langi I la ua fio. E te sila fia le nofo Faatalitali a lau whanau, tai tō tasi I lau whiriwhiringa. O lau polo inga I lau taimi ma le so, e ao na mātou Faamaoni I ai. Ua tau lau le Faamoemoe a fisia, le sāwalinga a lau whanau, I le se kone ua tuanai, ua fua mai le minuto le ni yola, mama tuai le mana o la ua fio I le tangata. E te fia I le ola mafuta maoe, e whaasoa I ai lo fia. Mai lo ai e le tangata le mafuta Faamaoni, ua lau vavao le li ie lo mātou tama I le whaamalo stino, I le lofa maranga le leo la ua fio. Le tualo mātou tama Paia.
O e whasoa le vau. O wāre malosi o mātou nei tino. O e au mai fo i o le whingota o le sami. Ina ia mawai o le mawhau malosi. Mawai o le vaai le leilo mātou tama. A le langi le vai mangalo. O wha maluai o mātou nei tino. O le whawhitai lea le tuolo mātou tama i la fio. I aso malava o le neola. O le whawhitai e te leonge le alofa foai. A o le tangata i le loto vai lava. E fua mai lava o fua o le manuia mai a te oe. O le ola whapa ia ina. Ua ia i mātou lea. Ia vi ia oe le atua mamanae. O le alofa ua e foai mai. Le ala o le Faamaoni ma le Faatalitali. Ia mātou pepese pe lava i lo vi inga. Whawhitai i la fio. I te so ala o puli o mea umalava lo mātou tama e tala whengai ma si o mātou nei ola. Whawhitai mo le ola whakerisiano. Le nei wa amatei nai o le sotanga whaatasi ma oe le tua tama. Mātou te whātou ese i la fio. Yes we. Olo toto na malingi lunga o kale varia. Ina ia toi le iai le tangata leanga. Le pare taiso le tali i le tangata sala i le tulafono. Ua tau nu ua utai upo le ola ma le tangata ua ilunga le ame o tonu. Mātou te wala awai i la awo fio. O taimi ua malama ma manatu fuati efu. O le tangata lava ia ma ua vai fo i ron manatu lau tele. I lo maliu ti ngā. A manatu i fisanga o le nei o langa. E maua taimi i a te oe. Maua fo i taimi ua nā le tangata lava ia i lona loto. O fai lava o lona pule i le malos. O lo toto i le lei. Ua mangalo ai le tangata sai le to ese o le angsala. Ua e te tala o fili sa nono ti ai o le tangata. O pasi mana e luluina i mafuie. Ua e tale peina le loto o le maa. Ai whasawina mai le loto o le anga maluma vai. A wale fia maua o le ola i ate o Yeswe. Yeswe o le whato i senga. Ai ua fili lava le si iti o le lofa tunoa. Se sa ili ai le tangata anga sala i le loto fuate ifo. Le loto ua nuti li i le sala mo. Mamalangona ai le maliuti ngā o la mo fio. O lo sa tauro. Na mori mawina ai le tu Faatalitali ma le Faamaoni o le tangata. O le tu Fatua ma le talitonu. Ma le tu tau wemu i ate oe. Wa vea le matanga o lo maleu. Whai le mamea mata ngofie i le ola o le tangata. O lo mātou le atu o toa. O anga sala ia o mātou whaia. Ia e alo whamai le li ie. Ia tu mau pea i ate i mātou le la au o le whamasinonga o la awa fio. Ena ia mātou ilo aile le leima le leanga. Aile ngata i lea. A wai potolo whamasinonga i ate i mātou. E te sila fia lo mātou nei nofo le li ie le ni ola. O le mano losi mai o pea ulanga o le sami. E whasa Lave i ate i mātou. Motu atu ai o le mātou nei manoa le li ie. Matafeo atu ai o na ave mano losi. Le li ie. O se ata whate tai o le vaai o le tangata i le angsana. A le sila fanga la o fio. E te sila fanga mawalunga ma le loto wha mangano. O mātou mana o ngā. E fau mea uma ia te oe le tuai. Anganga pa i ai. O loua ao taita. O lau whamasinonga moni. Ua ato ai le ute o whainga mea pa ia ma le mamanu. E te alofa mai i ate i mātou. Sanga i mai ale tuolo mātou tama. Wai mawhai ona ea fio ifo. Mawhai ona ea fio ane. I le tangata ua e whaapale ina i lo walofa. I le pale o le ami o tonu mai la awa fio. O mana o nga umalava ua e si la fia. Malau sa whanga i ati le whatu o le tangata. O taimi ua le maua le a o tamani. O se usa fo ina tato i le pala. Ua papa tu awhale. O le tai fo i mona swinga. Ua ave atu au o le sami. Ua le mawai se i o le whaifa. Ai tari tonu le fatu ma le anganga. O lo ato umalo mato ne yola i lawa fio. O lo e si la fia o mato ne loto.
ai mātou tele I wala au atu I lau suafa. Aganga pa iai. Ia tau na mātou sula atu le matai sau lawa fio. Le anga waa marato mai ma le vi inga e tatau I lawa fio. O fua le io mea uma ma le loto o le tangata. A o I fo atu lau whanau le leitu la. Le nei lava taimi. A wale whasi fo atu le la tau taulanga I lawa fio. I lau fi le mu. Alofa. Anga le lei. Malau papati songa o le ngang pa ia. Ia I te tonu malunga ia te I la tau. Ofi ia te I la tau le mamadu lawa fio. I le wha o le tanga e tau wai ia te I la tau. O le wala au pa ia ma le mingau I lawa fio nganga pa iai. Ia ea fio mai lava le nei tūla. Wha pa ia e lawa fio o le nei sauninga. Wha manuia si fonga o le tai a fau. Iona tiu te tau ave o le nei vai aso. Le vai aso wa tuana I le tua. Wa taoto I lawa fio. Ta penanga o le nei vai aso fau lo mātou mataie. Ia iai lawa fio. Matai oe lo mātou tamai lo mātou nei ola whātau le lea. Ai le ngata fo I lea. O le ola fo I le tūpau tina I lawa fio. Alo whangia I mātou umalava lo mātou matai alo whai. Sa moa se mātou atenu pele manan whai ngā malo. Ia matai siri pe lava lawa fio fo ai le fisosoani. O le loto marifo te ifo le tua lo mātou tama. Whātumu tumu lawa fio lo lato utu. Ina ia maua le tamao a inga le li ie. I le whaavaina o maritaitaina o Samoa. Au walo o fina ngalo pe o na e vala awina o I latou. Toto wila ma Manua. Ia iaio lawa fio. Pule wha malo le tua lo mātou tama. Pui marutia I latou. Fua ia lawa fio le tamao a inga o le poto ma le atamai. Ina ia tonu mao ngā iaio le latou wha moe moe. I le fili ngā le tua lo mātou tama o iai o mātou le nei lalo langi. Manuia lo mātou tama I mauta ngase. To ese, no fuanga o polonga. Po se leo fo I lava o le puapua ngā. O lo e si la fia I lātou le li ia uailoa lawa fio. O I lātou fo I wale iloa lawa fio. Le tua lo mātou tama. A whafua se I mai o le vala au. Alo whangia I lātou. I le taimi o le Lave e whaafua se mai. Le tua lo mātou tamapa ia. Le nao la mātou ne te talo ma leo lenga. I ala atu ia Yesu ke riso. O lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Amen. Tātou vivi atu I le tua I le pese o wa Saunea.
Faitau wina wa fionga Paia le tua. Ngangana fa Peritania, ngangana fa Samoa. Reading of God's word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the New Testament, the Gospel of Jesus Christ according to Luke, chapter 2. I'll be reading from the verse 36 to 38. Let us hear the word of God. There was also a prophet, Anna, the daughter of Phanuel, of the tribe of Asher. She was of great age, having lived with her husband 7 years after her marriage. Then as a widow, to the age of 84, she never left the temple, but worshipped there with fasting and prayer night and day. At the moment she came and began to praise God and to speak about the child to all who were looking for the redemption of Jerusalem. Faitau wina wa fionga Paia le tua, mai le whenga inga fau, e ngari a Luka no na Matafeo lua. Te faitau wina mai le whai upe tōrus fumaleono, whangata mai le tōrus fumalewalu, whaafafonga maia, ia fionga Paia le tua. Sa iei fo i le perfeta whawhine o Ohanna, o le whawhine o Samuelu. O le tu ainga o ia o Asera. Wala o matua o ia, sa lana nofo malana tane i tau sangai fitu, taluina o tau pou. Au oti lana tane, o na tau sanga ua tusa mare valu se fulu mare wha. Ele i alu ese o ia i le maru malu, a ua au auna o ia i le atua i angapongi, mataru sanga i le ao mare po. O lea lava i tu waso, ua sau wai o ia. Ua whawhitai atu i le lii, matau tala i ate ia i tangata umalava, e na Faatalitali atu i le tongi yola i Jerusalema. Manuia mai o le tua i le faitau wina, o lana fionga Paia. Ma ia tu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. O le matua o le launga o le ni aso e whapea. Faatalitali, Faamaoni. O na o whaunga aini ai leo se vaenga o le whaipe tōrus fuma le valu e whapea. Ua whawhitai atu i le alii. Ma tau tala i ate ia i tangata umalava. E na whaatari atu i le tongi yola i Jerusalema. Mosi na whatamunga lai titi lava o le nei tala e whapea. Ua tātou moli mauina le tā ua tele o le nei tala i le winga o le Faatalitali Faamaoni. Pe a tātou wa ai atu i whai upo o i luma o lo iai le tala i a Simeona. O ia na avea ma mori mau i le teimi na whetalaifo iai le lii e te le maliu se i longa ua e wa ai i le Mesia. O ia whai la sa whai ma mori mau o le tū pāo tama. Ao ana. O ia fo i sa whai ma mori mau o le tū pāo tina. Ai sea, ona fo i te tau lava ona to o lua o e mori mau i le whaailonga po le vāvenga e tasi. Po o le whina ngalo fo i o le atua. Ona o aso ia, pe e whaasiri lava le vāva ai a tangata i tane. Lātou te maua o mea oma, ai pe e le tele so lātou va ai ma le whātau waina o le tūpau tina i te tonu leo i utaia. Ai ua whaia e le atua o le nei vaenga i le whanau mai o le ola i le lalolangi nei, wa toi whaailoa mai ai le atau a tamu ewa mai le amatanga. O le whanau mai o le la au le ola. E te tau lava i ate i tātou o na tātou mori mawina le matango fia o le atua i lauso i fua malone i ola. E se fulu maratasi la whai upu, o lo iai le whailo inga Simeona ma Yesu i te tonu o le marumadu. Ai tolu whai upu, o lo iai le whailo inga Ana ma Yesu i te tonu o le marumadu. Le taimi le wa tu ina atu a Yesu ua valu aso o lona matua ina ia tu ina atu i le atua mo le ngā duanga. O
fo ina mai ele tua. E ese le tāua o tā matane ia Israelu. Ono o le wala aule nā ele tua na te whao ngā ina i la tau mo lana ngā luenga. I le vai te tonu ma le vai whafo le tala lele. Aua tātou i loa fo i a whorwhoranga umalawa ele tua na ho o atu ia Simeona lea tātou te mālama lama iai. Au ana, tātou te leo i loa. O le misterio a toa le nā o le ni tala le ni aso. Tātou te wawa ai marfe sili whapea. O ai ana. Ia o ana e sau mai le tu ainga o Asera. O le tasi leo e tu ainga na ave asuria i le tāwhianga. Ai sa nofo le tina ma whapeane o te le anu. O te le anu. Ai sea. O ai o le a ia. Whaalango langa ma whaamoe mo iai le tausia ina o lona suifu. Ua maliu lana tane. Le ala fore nalo whetalai ai le tua le TUSI Paia. Ia o tauanga le lei. Mai a lofa fo i le tua ia te ila tau. I ti nā ua mali liu o latu tane. Ona ua le ese tasi whaalango lango iai. Ai ua sili ia ana lona manatu ifa whaapea. E sili ia ona fo wa i ona uola i le tua. I le whiau marengaruenga. O valus fu mar whao na tausanga. Ai o loo wha maoni pe lava le neiti na i le uru whale atu i le marumalu. I le po ma le au. Anga pongi. Talo sanga por te talo atu i le atua. E le whapea lana nofo ia te tono o le marumalu le ai. E lata ane lona whale ni mea sa iai le marumalu. Ai le imisia lava ana i le valus fu mar whao ne tausanga. Le taimi o le anga pongi ma le talo atu i le atua. Na whili ana ina ia nofo lava o ia i lona ia loto. Awai a lofa o ia i le atua. E tusinga pa ia o le upu Faatalitali o lona winga ia Faamaoni. Ia tuli matai atu ma ia Faalango. Ina ia Faamaoni ma Faalango i le nii e mana o miai i lo tatu nei Faatuatua. O le ono sai anga malu ma le loto maulalo. Ma le wha pale, tau sia ina o awhionga pa ia le atua, i le tū maue o i le unga. Tātou te Faatalitali ai i le atua. Waia au maia le upu ia te i tātou, waia au maia o le tala le lei. Tātou te nofo Faatalitali ai i a te ia. O le Faamaoni, whamai o na winga, o le tātou suia lea o lo tātou lava loto, i le loto, o le atua. Tātou te Faamaoni ai la tātou nei nātura. Ai mese o le Faamaoni ina nā whionga pa ia, ua whala mai a te tātou o le whaaratanga. A Faatalitali Faamaoni o le tangata i le atua. E usi tai fo i le atua malana whalawhala. E alofangia e le atua le ua Faamaoni i a te ia, Faatuatua ma le malosi i a te ia. O le Faamaoni e sau mai se nofoanga o le Faatuatua. Ma le Faamaoni lava, e pei ona taranu ai le TUSI e peru matapus fumatasi. Whaipu mua e whaapea o le nei, o le Faatuatua o le mautinoa le i mea ua tātou, Faamaoni i ai. Ma le mautinoa i mea tātou te leva aia. I le avea i leo tātou ma kerisiana. Moni. A tātou vava ai i leo lango ana. E tolu ne vaenga o lo whaamatale nai lona o langa po lona soifuanga. Mua, o le mativa o ana. O le mativa o ana. A le amatanga lava o le nei, whai mai o Yesu o le whato a whai a vaa. O le awina atu lea ana i luma o tangate tonu o le marumaru. Ma le tasi ni o vaenga tā utele. Nā le toa lua lava perifeta whawhine o lo tā ua i le whenga inga fau. Isabella, ma ana. Isabella o le perifeta peto sili o na leanga. Au ana, perifeta peto sili o na le lei i le atua.
Fe mai o Yesu o le tongi ola lea mo Israelu, o Jerusalem alava lea. Ai fe mai uai loa ai fo i ana, lea lofa ma lea ngā leo lea tua, a olona mativa e wha amatalaina i vaenga nei. O ana o se whawhine o oti lantane, lea i se fisosoani, lea i se tase tausia ina lona ola. Ai tā ua tele la i a te ia le fisosoani e tupu ai o lona nofo Faatalitali ma le Faamaoni i le tua a wawa i a vatu uma i le tua o lona loto ato. O le vaaire nā tala le lei i le loto o le nganga o le nitina. Fe mai e ao fo i a te i tātou si wafonga o le tai a fo, tātou no nofo Faatalitali, Faamaoni le tātou nofo, lango atu i le tua i mea. Mai e tu watu i le tua o mana o ngā uma, mai e te talo i le tua o te tuina atu mana o tari tonu atu o toa. A wai Faamaoni i la ufio. Ai alofa i a Faamaoni fo i rono ne tali. E oi lava, ina tātou wa aia le tele o mea popo ngā mawhai a tālo tātou ni ona. Ai tā ua telele iai o le fisosoani, o le fisosoani e tupu ai le tupu ai o le alofa ma le anga le lei, ma mau ai o le malosi i le tua. Ai taimi, e o mai ai popo ngā mawhainga tā i lo Faatalitali ma lo Faamaoni. Ai o nānu i tau umalava peo nei ai ana, whamai e nafo pe lava i le tatalo ma le angpong. E ese le tāua. Ina ia tupu wa e ai o lona ola i tonu o le tala lelei o le tua. E moni. Na mali watu Yesu, te tasi o ai. Alo o sau le solo o le tangata o le nu. Ua maliu le tama se tina. Ona ia whape atu nei lon so. Talo fai. Ua maliu le tama se ne tina. Ai o ai o le atau sia o ia. Whatula ino e Yesu le tama titi woti. Ona fo i wale eise se fisosoani e tau sia lon tina. Ua maliu fo i o lantane. Le ala le nā o le whitalai ngā lea tua, ia o tau anga le lei ma o te alofa, ia te la tau wa mali liu o la tōtane. Le eise wha moi moi. Pau lava le nā o le wha moi moi o se tama po se teine, ina ia tau sia o mātua. Le ata le nā o lo wa aia e sa mo yaso nei maso utuana. Se a se tamaititi ona tu ualon ta māpo lona tina. I se whare mai o tangata aloma mai. Ai nofo pe lava e tausi le matua se ia ho mai le wala aua le tua o na whatu awhia fia le o le o tausia. Ilo na ia la waola. E se le mata ua fia o le whi aua le asu. Ma ua sili atu fo ia ana lona ola na no le ola lava na ia fua iai o le alu i le tawhianga. Le ola na ua avatu i le tua e whai ai le lofa manonanga le nei. Are whai upu le tosu marvalu. O upu ia o le launga le ana i to tonu o le maru o le tua. Mai o mai lava le nei tu wasa o sau ana. Ma ua ia si le pepe, ma ua ia whawhitai atu i le tua. Whawhitai ua tau nuu le tongi yola i Jerusalem. Mai o le tongi yola le nā mo tangata umo le lalo langi. Le nei o lo a fiai mai tātou. Le vaenga lua, o le ono sa yo ana. Le ono sa yo ana. Ua sili atu ia ana lana ono sa yo na puapua ngā mati ngā, ai ua manatu i le mea lei, a wāle tua malona whinangana. Fe mai e whaatupula ia e le tua o le file mu, i le ono sa i le taritonu i le tua, ma le mauti noa o lo ngā lua e le tua, e tu sai mana folofolanga. Sa anofta talo mana pongi. Ina ia manu malolo no sa i le tua. Ai le o ia lava. Ina ia tau nuu. Folanga le tua. O le ono sa i marona whatua tua i le tua. Wa ia tau fiai o lona Faamaoni. Mai ua whai poipo atu u lona ola atoa i le tua. Na ono sa i Yesu. I ona ti ngā.
Sa faatalitali fo i Yesu le aso lo noti. Si whafonga o le tai a fo. Ai se a ina ia e ola ma e maua le whaaratanga a Yesu Kristo. Ale nawa ia te oe. Le sasa ma le tā ma le matanga. Ai sa ia ono sa i le sa tauro ma ona puapuanga. Ina ia e sa o loto ma e manu malo. A wasa e faatalitali pela. Ma e Faamaoni. A wafo ilo na toia fioma. Le ono sa i lea na ia ana ma Israelu. Lea wa ia te oe si wafonga le tai afu. Ia Manuia lau Faatalitali. Manuia lau Faamaoni. Loto tele i le li. A wae whaia o ia o mea umalava. Ia tu mau pea i le tua. Ilo na alofa malo na angane lei. Panga toru. Tala inga ana. Muri muri ane. I te tonu o le maru maru. Wa whailoa te ana i le lau tele po le tō tele o tangata o le tongi ola lea Jerusalem. O ia o le tama o le amanu malo ai o le tangata i le angsama. Le Mesia o le whaarotanga mo tangata uma. Pei o na tala i atu e le tua o le Mesia i te tonu i lona maru maru ua ia te i tātou lele. A le Matafeo o le tala o le ni aso. Faatalitali Faamaoni. Pei ona ta ua mai le amatanga i ei taimi tātou te e lava vai. Ei taimi tātou te pua ngai. A le faatalitali i le tali le siwafonga po le folfolanga le tua amu ia oe wa ia te oe. Atu ina atu le tua ia te oe lo faatalitali. Ia e Faamaoni. Ma ono sai le taimi o le atua aisea, a wa e sila fia e le atua o le taimi mo oe. Faithful waiting. In scriptures, the word wait means to hope, anticipate, and to trust. Sometimes when we say wait for like a minute, we're not going to be able to do that. None of us can be able to wait for more than 5 minutes, especially something that you're craving for, that you really need, that you want. For example, when it comes to food, there's no time to settle. All you want is that very moment. I want this now because I have been long suffering to eat. But keep in mind what the text today is. It says faithful waiting on God. What is God has given you? Are you faithful waiting about Him? Do you trust Him? Well, the faithfulness of God means His nature is real to you. That's His promise forever. That's His love. As we heard the stories about Anna, she was called a prophet, a title indicating that she was unusually close to God. What an amazing time. Prophets did not necessarily protect the future. Their main role was to speak for God, but not of God, proclaiming His truth. Although Simeon and Anna were very old, they have never lost their hope. And they will see the Messiah, led by the Spirit, into the temple. And we know the story about Simeon. He said, Lord, let your servant go in peace. That means, let me die now. I see Jesus. Anna herself, in old age, she started preaching about this young boy. This is the Redeemer of Israel. It's the same Redeemer that is for you and for me. Encourage elders to live in their dream and to share their thoughts with you. Often we decided to do things in our own way and we neglect God's timing in our lives. Whatever that case might be, I just want to encourage you today. It's okay to pause unyelled and let God merge into your lane.
so you can follow his leadership. Si whafonga te au fo, the Lord is with you. Si whafonga te au fo around the world and here in the United States, may God bless each one of you. In Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. May God bless you all. In Jesus' mighty name. Amen. Tātou vivi atu I le tua I le pese ua Samuelu.
O te manatu o le ua. Te ailangi le ftuta I matangi ma le tapenanga sa whiangai ma le sunga le whiwhiau ia Samuelu. Mana ia whiau o nei aso. Manatu fo I e tātou tuwhi tau whao me le lei o tātou mauaina. Me le nau auna. Whangai na ilo soi fua whale anganga. Ia maso uola. Whale anganga ma tātou uma. Ia te au le ava ma le whaalolo te whaatalo whatua ia te oe sa moa po oi lava o mwhain tātou tāpua I whaatasi le nei aso. I tu e fio le larolangi o lo mwhai ona e lotu mai ai. Ia oanga ia ma le mata I sau o le atua. Tātou tere I maua nei ava noa I lo tātou tupu ae ma taimi o tātou witi lava. Peitai, ia o ese fōre nei FAITAU ma leo o mai o mea alofa ma le nganga mata I sau sa ati mai o lo tātou matai ua mawhai ai o no tātou tāpua. Whaatasi, te tāpua I mea iai lungo lo moenga. Tono le whale mai, o lungo le wasa, o lungo le ea, o lungo le ala, o whea lava le mea iei, whale mai, o whale pui, o whea le mea o langona ai le whea aulea. Ia, o winga ia o le tala e, o le atua mana whainga e matalasi, a o le whea o le aso, Faatalitali, ma Faamaoni. Tō tele o tātou e, tau le lava le mea o le onsa, tau le lava le mea o le Faatalitali. Tātou o mailo o le Faamaoni. E tui tiso o le larolangi o e whero I tele emotions Faamaoni. Al whea ia utu ina mai ia te oe mauri nei aso. Ta pena I tātou. I o tātou loa o na ola Faatalitali. Ma ia tātou loa o na sāwa vali I le upure o le Faamaoni. Mani te lea tua I lausunga le whewhiau. Ia whaongaina o inisi au wala. E whinangalo I lea tua. Ado le nā. Ia. E musuina lava o ele tua I temi uma I le whaongaina o lau sunga. Ai mo temi nei. Ia, e mo te le aturanga whaftai tele, ia sanga whatumuina pe le atua, ta penanga whaale mawhauwhau, ma e fia pe ia na fionga. E te le me olo whiangai ma oi tonu o le tatu pot whaasalau nei, tatu whainga lotu. Ia, o Piono whai atu o le tāpenanga le ale si ufonga tai a fau lana ngā luenga whaasara lau I vai asa uma e a mata I le lotu o ta pena le sunga FAITAU ia Samuelu ia o na anga I loleo le tio I vai asa tasi o le vai aso ia o le whiau whaamalosi ia I mātou o le whiau whaamalosi ia te oe sa mua whaafonga ia alumale mana le whiau o le atua nei aso ia Patumu ele tua lautu, lau suan whiwhiau. Ia, Manuia tele nei iaso Samoa, tātou whiloa I pēr iaso sa teitasi. Sui fua mai Manuia. Tātou whai u le talo. Le tualo mātou tamā. Faatalitali Faamaoni. O le a mātou sāwa vali ai le nei aso. Ie le aso ia te I mātou I lawo fio. O oe ia te I mātou. A fio mai oe lo mātou tamā. O le ata ape lau whanau. O nisi fo I o le whainga malolonga. Ia iai la ua fio e tu e whao le lalolangi umalava. Manuia ia te I lātou. I le swafa o ke riso Yesu. Lo mātou wali ima lo mātou le whaola. Amen.